Сыхьэтхэм зэманыр щӏабжыкӏ напӏэдэхьеигъуэ защӏэу. Илъэсхэр макӏуэр. Ауэ гуауэкӏэ гъэнщӏа тхыдэ напэкӏуэцӏхэр апщӏондэху нэхъ жыжьэ е нэхъ гъунэгъу хъурэ, ар ди гупсысэрэ ди зэхэщӏыкӏрэ къызэрихьщ, лъэпкъ узыр кууэ зи ӏэпкълъэпкъым хэт дэтхэнэ зыри мэпсэу абы икӏуа лъагъуэр щӏиплъыкӏыж зэпыту, тхыдэм и дерсхэм гъащӏэм и дерс къыхихыфу. Хабзэ хъуауэ майм и 31-м щыгъуэ пэкӏухэр щокӏуэкӏ адыгэхэр зыщыпсэу щӏыналъэ псоми. Я щхьэхуитыныгъэмрэ нэфыгъуэр зытрамыгъаплъэ я щӏыналъэмрэ илъэсищэм щӏигъукӏэ щӏэзэуащ адыгэхэр. Кавказ зауэжьым зи щхьэр щызыгъэтӏылъахэм яхуэгъэза фэеплъ пэкӏур щызэхэтащ Черкесск и дежи. Абы хэтахэщ Къэрэшей-Шэрджэс правительствэм и лӏыкӏуэхэр, бэдауш зэщӏэхъееныгъэхэм я лэжьакӏуэхэр, къалэдэсхэр, куей зэхуэмыдэхэм къикӏа нэхъыжьыфӏхэри, щӏэблэщӏэхэри. Лъэпкъым и 3%-р хамэ къэралхэм къыщыхута адыгэхэм ягъэва гуауэр зэхащӏэу къэпсэлъащ республикэм ис лъэпкъ зэхуэмыдэхэм я лӏыкӏуэхэр, сыту жыпӏэмэ, ахэм ящыщ дэтхэнэ зыми зэман зэхуэмыдэхэм япэщӏэкӏащ уи хэкум упэӏэщӏэу упсэуныр зыхуэдэр. Ди адыгэр икъухьауэ къэрал тхущӏым щӏигъуу щопсэу, тэнэ деи нобэ адыгэм мис мы махуэр ягъэлъапӏэ, къэрал здэпсэухэм я дей икӏи псоми къыхуадэ. Мы махуэм адыгэхэм нысашэ ящӏкъым, джэгу ирагъэкӏуэкӏкъым, мыр щыгъуэ махуэ. Ауэ абы къикӏкъым иджы сыт щыгъуи мис мыпхуэдэу дыпсэуну, дыщыгъуэу. Ар хъуа, ар ди щхьэ кърикӏуа, абы ди къэралыгъуи сыти хэтлъхьа. Ауэ нобэ дызэрыпсэуну дыпылъын хуей, ди щӏэблэр дгъэсэн хуей. Нобэ ди ӏэщэ нэхъыщхьэр акъылыра. Егъэджэн хуей, лажьэу егъэсэн хуей, бын япӏыфу, фӏыуэ псэууэ, зыми дакъыкӏэрымыхуу, моуэ фӏыуэ дыпсэуну. Мис ара нобэ ди къалэн нэхъыщхьэр. Адыгэ Хасэми ара зэрихуэри, Тхьэм лъэпкъ узыншэ ищӏ, псори къыддэпсэухэми, псоми мыпхуэдэ гуауэ, мыпхуэдэ зэи ирамылъагъуж зыми. Зы лъэпкъ и хэку ирахуу, апхуэдэ гуӏэгъуэ зэи зыми иремылъагъу. Адыгэ напэм къекӏукъым лъэпкъым и бын ӏумахуэхэм зэрахьа лӏыгъэм урикъейуэ упсэуныр. Ар фӏыуэ къыгуроӏуэр хьэбэздэс Жумай Анзор. Адэжьхэм къащӏэна хъугъуэфӏыгъуэхэр угъуеижыным зи гъащӏэр тезыухуэр. Россием деж зогъэлъагъуэ, мис мы ди щыгъынхэр, ди дежи къекӏуэкӏыкӏэхэр. Член общества коллекционеров официальнэу Россием деж сыхэтщи, абдежым сыкърекӏуэкӏыу по России, по России щызгъэлъагъуэу кърокӏуэкӏыр. Мы узыжьыр къежьауэ щытщ, нэгъабэ Всемирнэм сыхыхьэн хуейуэ щыта, ауэ ирашурэ хамэ къэралхэм, Франция, Англия, Германия, а къэралхэм яшурэ сэ си унагъуэм, сэ си дей сэ зызгъэпэщахэр ягъэлъагъуэу ӏэджэри блэкӏа. Нтӏэ, зэрытцӏыхумкӏэ, илъэс минхэр блэкӏыжауэ къокӏуэкӏ, ауэ адыгэм я щӏэнхабзэр, къащӏэна хъугъуэфӏыгъуэхэр яфӏэгъэщӏэгъуэнщ зэрыдунейуэ. Мис а уэ узыхуэзэхэм, зэбгъэлъагъухэм дауэ къыпхукъуэкӏрэ ахэр? Адыгэм дэдейр ди хъыбар къекӏуэкӏыкӏэр, ди ӏуэрыӏуатэкӏэ кърекӏуэкӏыкӏэр, дэ нэхъэ нэхъ бей мы дунейм теткъым. Дэ зэгъэпэщауэ дахэ цӏыкӏуу ди историер, ди кърекӏуэкӏыкӏар нобэ зыгъэмрэ зэхуэхьэсауэ фӏыуэ зымылъагъур нэхъыбэ. Ауэ ущыкӏуэкӏэ, дэнэ уемыкӏуэлӏами, сыхуэдэ бзэм уемыкӏуэлӏами, сыхуэдэ къэралым дей уемыкӏуэлӏами, дэдейм пщӏэ къызэрыхуащӏым хуэдэу, япэ зэрагъэщым хуэдэу зыри щыӏэкъым. Абы уэ гу лъыботэ, ара узыдэлажьэм? Лъымытапӏэ уиӏэкъым, занщӏэу къыхощ, занщӏэу гу къыплъатэ. Ар пщыгъ къудейракъым, уи псэлъэкӏи, зэрызыпщӏи, нэгъуэщӏи куэдцӏапӏэ елъыта икӏи нэгъуэщӏащи, абыкӏэ зыкъэмынэу къегъэлъагъуэр. Шэч хэмылъу, Кавказ зауэжьым и нэщӏэбжьэхэр илъэсищэм къриубыдэу лъэӏэсащ а лӏэщӏыгъуэм хэпсэухьа псоми. Апхуэдэт тхакӏуэ, журналист Амирокъуэ Ибрэхьим Асхьэд и къуэм и унагъуэри. Фэеплъ махуэр куу дыдэу я гущӏэм зэрыщӏэлъым и щхьэусыгъуэр къытхуиӏуэтащ абы и къуэрылъху Мадинэ. 192 текӏыжами, мыр лъэпкъым мыкӏыжын уӏэгъэу къыхуэнащ. Си фӏэщ хъукъым адыгэу дунейм тетым мы махуэр и мыхьэнэр зыхамыщӏауэ. Псом хуэмыдэу сэ сыкъызыхэкӏа Амирокъуэхэ я унагъуэр къапщтэмэ, дэ нэхъри кууэ зэхыдощӏэ мы ӏуэхур си адэшхуэм и хъыбар гущӏыхьэмкӏэ. Мазитӏ нэхъ мыхъуу си адэшхуэ адэншэу къэна си адэшхуэ Ибрагим и анэм и дыщымкӏэ ящӏыгъуу хэкур зыбгынэхэм ящӏыгъуу ежьэжауэ щытат. Ауэ лъэпкъыр зэгурыӏуэри, кӏэлъеуэри сабийр къыӏырахыжат. Апхуэдэу и анэм къыкӏэрачри сабийр Амирокъуэхэ япӏа, зыми хуамыгъэныкъуэу. Зыхуей ирагъэгъуэту ирагъэджащ. Ауэ а си адэ, си адэшхуэм зыхищӏэу щыта и анэм зэрыхуезэшыр, и гущӏыхьэр, ар щыгъуи унагъуэм и дей щызэхащӏэу щытащ. Истамбылакӏуэ уэрэдыр зэхихмэ, Щоджэнцӏыкӏу Алий и Нанэ усэр абы къеджэну фӏэфӏт, и нэпсхэр къыфӏекӏуэт щыгъуи. Зэман куэдкӏэ лъыхъуа и анэм. Япэм нобэ щыӏэ ӏэмалхэм хуэдиз щыӏэтэкъым, тхыгъэкӏэ зыщӏыпӏэ итхмэ, апхуэдэурэ Иорданием дей къыщигъуэтыжат и анэр, унагъуи ирагъэщӏыжауэ зы къуи иӏэу, Нихьай Ехья. Ар къигъуэтыжри, абы зэпыщӏэныгъэ щыдиӏа дакъикъэхэм и анэр мазищ-плӏы хъуат зэрылӏэрэ, илъагъужын хузэфӏэкӏакъым, епсэлъэн хузэфӏэкӏыжакъым. Адэжьхэм я фэеплъым ди щхьэр щыхуэдгъэщхъ дакъикъэхэм деж нэхъыщхьэр ди япэ итахэмрэ ди яужь къиувэхэмрэ зэпызыщӏэ дыщэ ӏуданэр зэпымычынырщ, лъэпкъыр зи псэм хэзмых щӏэблэр дгъэсэфынырщ. Нобэрей махуэр щыгъуэ махуэщи, срогушхуэ сэ ди адыгэ лъэпкъым тщымыгъупщэжу, ди напэ ттемыкӏыу, ди хабзэр тцӏыхужу, мы махуэм дызэхуэсыфу, абы дытепсэлъыхьыфу, адэкӏэ тщӏэн хуейр ди щыӏари доцӏыхуж, щыӏэну дызыхуейри тцӏыхуу, мы махуэм дызэхуэсу догъэлъэгъуэф пщӏэ зэрахуэтщӏыр а зауэм хэкӏуэдахэм. Мы махуэр дэтхэнэ адыгэм хуэдэуи ди гум кууэ илъщ. Мыхуэдэ гуауэ лъэпкъ мащӏэ зрихьэлӏар. Абы щхьэ апхуэдэу Алыхьышхуэм жиӏащи, дэ къыдрихьэлӏа хъуа апхуэдэ гуауи хуабжьу ди гум щӏыхьа. Мыхуэдэ махуэ гугъущ уегупсысыну ди адэжьхэм яшэчар, ахэм ялъ дэкӏар ущегупсыскӏэ уигу щӏохьэ. Сыхьэтыр пщыкӏутӏ мэхъури, пэкӏур зэтоувыӏэри хэкӏуэдахэм я фэеплъу зы дакъикъэкӏэ щыму щытхэщ. А зэманым техуэу здэпсэу щӏыналъэм емылъытауэ щым мэхъур адыгэпсэ зыӏуту дунейм тету хъуар. Иужькӏэ удз гъэгъахэр уэру тралъхьэр хэкӏуэдахэм я фэеплъ сыным. Абы къытридзэ дыгъэпсхэр куэдым ялъагъу цӏыху нэпсу икӏи зэхащӏэр Кавказ зауэжьым гуауэу къыздихьар зэхэплъхьэжмэ, ихуэнтэкъым мы щӏы хъурейм и къэухьым. Лъэпкъ къэс иӏэжщ тхыдэ махуэ хэха. Ахэм ящыщщ гуузкӏэ гъэнщӏа майм и 91-р адыгэр зыхэта зауэ-банэу, лъапсэрыхрэ хэку бгынэрэкӏэ иухар къыщыувыӏа махуэр. Илъэсищэрэ тхущӏрэ блырэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, урыс пащтыхьыдзэм псэемыблэжу пэщӏэтат, адыгэр къимыкӏуэтауэ, лъэгуажьэмыщхьэу мыувауэ, ауэ и нэхъыбэм и псэр итауэ къэнар хэку бгынэн гъуэгум трагъэувауэ лъэпкъыр ӏущӏат 1142 гъэм майм и 91 махуэм. Илъэс къэси хуэдэу Али-Бэрдыкъуэ къуажапщэм и деж щыт ӏуащхьэм тет фэеплъ сыным зэрешалӏэр адыгэм и бынхэр. Мыр Кавказ зауэ жэуэ къэралым фӏэщыгъэцӏэ зритам, хэкӏуэдахэм я фэеплъу дуней псом щыяпэрей фэеплъщ мы къуажэм щыщ Хутэ Михаил и хьэрычэткӏэ гъэувыныр кърахьэжьауэ. Мы уи нывэр тхыдэ нывэ зэрыхъуам псори хуэгумащӏи ищӏа. Си гугъэщ ар уэркӏэ щхьэӏэтыгъуэу пэжкъэ? Уи гугъэнт ар апхуэдэу хъуну? Сэ егъащӏэм сигу къэкӏынтэкъым ар къыщетхьэжьам щыгъуэм мыпхуэдэ зыужьыныгъэ, мыпхуэдэ цӏыху зэблэкӏыпӏэ хъуну. Ауэ ахуэдэу дымыгугъами ахуэдэу къыщӏэкӏащи, хуабжьу сыщогуфӏыкӏ. Гугъу зэрехьари зэрыхэмыкӏуэдар. Зэрыхэмыкӏуэдам щхьэкӏэ си закъуэкъым гугъу ехьар, зэрыкъуажэу хьэлэбэлыкъ хэту. Ямыдэу, махуэмэ кърадзыхмэ дэтлъэфеижу апхуэдэу зэрыщытар пщӏэншэ зэрымыхъуар, цӏыху зекӏуапӏэ зэрыхъуар нэхъыщхьэ дыдэу слъытэр аращи, ди лъэпкъым къагурыӏуа, я блэкӏар къагурыӏуэ хъуа, ди адыгэм бэлыхьу ятелъар, я хэкур нэхъ фӏыуэ ялъагъун щхьэкӏэ щӏалэгъуалэ къытщӏэхъуэм, хуабжьу мыдей дгъэува мы сытыр щӏэгъэкъуэнышхуэ хъууэ къызолъытэ. Ди сабийхэр егъасэ, гъэсэныгъэ къахелъхьэ, адыгагъэр нэхъри нэхъ яхэлъ ищӏын хуэдэу дащогугъ. Сэ нобэ срогушхуэ си адэ къуэш Хутэ Мишэ япэу нывэр здиува деж нобэ цӏыхухэр зэрызэхуэсамкӏэ. Сыт и уасэ а вагъуэ пщыкӏутӏымрэ шабзищымрэ зытет ӏуащхьэр? Мы ӏуащхьэр адыгэхэмкӏэ псомкӏи центр притяжения хъуащ. Дызытелэжьыхьын хуейр ди лъэпкъыр зы щӏыжыным, щӏэблэм едгъэцӏыхуу псорикӏи ди блэкӏахэр, ди блэкӏахэр щӏэблэм едгъэцӏыхуу, ахэм къагурыдгъаӏуэу зы зэрыхъужынум. Дэнэкӏэ щыӏэхэри дыпылъын хуейщ. Фэеплъ зэхыхьэр щӏидзэным зэман иӏэу къекӏуэлӏахэм яхэтщ къуажэ зэхуэмыдэхэм къикӏахэр, ирехъу ар цӏыкӏуи ини. Иджыпсту мы дызыщӏэт музейм зыкъом фӏэлъщ тхакӏуэхэу, генералхэу. Дэри дохъуапсэ абыхэм хуэдэ дыхъуну. Абы папщӏэ жылагъуэ ӏуэхум жыджэру дыхэтын хуейщ. Еджэнри, мыхэм ухэтынри, къэфэнри, мыхэр псори адыгэ ӏуэхущ. Алик, иджысту мы сабий къыдбгъэдэтам адыгэ ӏуэхум дыхэт жаӏэри иригушхуэу иропсалъэхэ, щэху цӏыкӏуу зэрыжаӏэр, ауэ ар абы хэзышар уэра? Къафэри адыгэ дунейм и зы ӏыхьэ ин дыдэщ, ауэ нобэ къафэкъым зи гугъу тщӏыр щыгъуэ-щӏэж махуэми адыгэгу зэращӏ ӏуэхугъуэ уэри узытелажьэр. Уэрей сабийхэр къызэрысщтэн зэрыщӏэздзэхэрэ яужь ситщ а адыгэ ӏуэхум, адыгэ хабзэм, адыгэ фащэм зэраӏыгъынур, зэралъытэнур. Къафэ къудейкъым. А къыщызгъафэу перерыв щысхэкӏи согъэтӏысхэри яжызоӏэхэ. Хабзэр яӏыгъыну, нэхъыжьым пщӏэ хуащӏыну, здэщысын, здэкӏуэтэн, къыздэтэджынхэр яжызоӏэхэ. А къыщыфэхэм дей ахуэдэ къабзэу адыгэ джэгухэри сощӏ. Гуп хыхьэ-хэкӏыкӏэ, къызэрытехьэ, зэрытекӏыж, ахэм хыдогъасэ. Жыжьэ щыпшэкӏи абдежым щӏэнхабзэм и закъуэкъым, езым я дуней тетыкӏэри егъэлъэгъуэн хуейкъым. Хуабжьу уэрей къащотхъу иджы дэнэ тшэми, яӏыгъхэщ пу-машалыхьу нэхъыфӏыжу зрагъэлъагъухэ, къыщӏоупщӏэхэ дэнэ фыкъикӏа мыра жаӏэурэ. Езыхэри есащи, Хьэгъундыкъуей жари жаӏэ, Хьэгъундыкъуейми куэдми яцӏыхури апхуэдэу жраӏэхэ. Нобэ адыгэм ди щыгъуэ махуэщ. Илъэс бжыгъэ куэд текӏауэ ди адэ, ди адэжь, ди къуэш, ди шыпхъу зауэм хэкӏуэдахэм, урыс Кавказ зауэм ихьахэм щхьэ дыщыгъуэну дыкъызэхуэсащи, нобэ апхуэдэ махуэ Алыхьым ди щӏэблэм яримыгъэлъэгъужкӏэ. Сэ Ботэщей къуажэм сыкъыбгъуэдэкӏыу нэрыбгипщӏ си гъусэу щыгъуэ махуэм дгъэкӏуа. Нэрыбгипщӏри мащӏэщ. Къуажэр зэрыщыту къакӏуэми яхуэфащэщ, сыту жыпӏэмэ мы зауэшхуэ екӏуэкӏам ди лъэпкъэгъу куэд хэкӏуэдащ. Сыт щыгъуи ди гум илъу щытын хуейщ. Зэман куэд текӏауэ зэманым а гуузыр игъэкӏуэдкъым. Сыту жыпӏэмэ, лъэпкъышхуэу Ищхъэрэ Кавказыр зыдэплъейуэ щапхъэу къащтэу щыта адыгэ лъэпкъыр дуней псом щикъухьауэ къэна. Дапщэ мыбы хэкӏуэда, цӏыху дапщэ исраф хъуа, цӏыху дапщэ хамэ къэралхэм ис. Дэ къытхуэнэжар а махуэм псоми дызэрыадыгэр ди щхьэм дэжейуэ щытын хуей. Нэгъуэщӏыбзэкӏэ жыпӏэмэ, адыгская идентичность жыхуиӏэр ар ди гуми ди щхьэми илъу щытын хуейщ. Фэеплъ сыным и деж щекӏуэкӏ ӏуэхугъуэр гъэ къэси хуэдэу зыгъэхьэзырар район ДК-м и лэжьакӏуэхэращ. Майм и 90 пщыхьэщхьэм зауэжьым зи псэ хэкӏуэда ди лъэпкъэгъухэм папщӏэ районым ис ефэндыхэр кърашалӏэри дыуэ ирагъэщӏащ, жьэрыми ягъэуащ. А ӏуэхум пылъащ нэхъыжь хасэм хэтхэр, Даур Борисрэ Банэ Аборэ я пашэу. Къыкӏэлъыкӏуэ щыгъуэщӏэж махуэм сыным и деж щхьэщэ зыщӏыну къекӏуэлӏахэм къуажэ ефэндым дыуэ яригъэщӏащ. Абы иужькӏэ зэрыадыгэ дунейуэ зэрызэгурыӏуауэ сыхьэтыр пщыкӏутӏым и деж дакъикъэкӏэ яхуэщыгъуащ зи псэ зауэм хэкӏуэдахэм. Гур щӏэзауэр хэт гурызгъэӏуэну? Мы къекӏуэкӏым сызыхидзэр дауэ къэсӏуэтэну? Си ӏэпкълъэпкъым лъы щӏэтыхукӏэ сэ сыадыгэнущ, сыадыгэу сыпсэухукӏэ си псэм мыр къеӏэнущ. Гъыбзэ лъэпкъым хуэзусыну си гум къысхуимыдэ, зыжьу щэхуу сыщысыну Си гум къысхуимыдэ, хамэ щӏыгу щыпсэу адыгэ щӏэмыкӏын си нэгум. Си ӏэпкълъэпкъым лъы щӏэтыхукӏэ сэ сыадыгэнущ. Опустела земля, догорают дома, даже мертвые здесь не находят покоя. И уходит народ, став в итоге изгоем. Посмотрев на меня, прыгнул в пропасть старик. Увлекательней смерть для него, чем чужбина. Не стихал ни на миг гордых. Воинов крик, не умевших к врагам поворачивать спины. Колыбели умерших качала волна и живых уносила в далекие страны. Я пришел в этот день разделить с вами боль. Вы потомка за слезы прошу извините. Что-то тихо шепча, вы бросаетесь в бой ради тех, кто сейчас отражение в граните. Пусть от скорби сжимаем сердца мы в кулак. Это день не конца. Я уверен, я знаю. Мы найдем в себе силы и сделаем шаг к нашей новой мечте 21 мая. Псори зэфӏэкӏри ӏэгъуэблагъуэр щым хъужащ, удз гъэгъахэри кхъащхьэм щытелъым и деж щымщ, нэщхъейщ, лъэпкъым иуса гъыбзэхэм ящхьу. Лъэпкъгъэкӏуэд хэкухикӏ къызыхуэхьа адыгэм нэхъыбэу иусу щытар гъыбзэщ. Нобэ гъыбзэ щыӏу махуэщ. Абы къыхэкӏкӏэ лъэпкъыр нобэ нэхъ быдэу щызэкъуэувэн хуей махуэщ. Мыбдеж щызэхэт музейр зэи цӏыхуншэ хъуркъым, щӏэх-щӏэхыурэ кърашалӏэр мыбы хэгъуэгум хьэщӏэу къекӏуалӏэхэр щрагъэкӏуэкӏ тхыдэ дерсхэр. Ауэ нобэ махуэ хэхащ, лъэпкъым и щхьэр щигъэщхъыу, щхьэмыгъазэу зауэ мафӏэмрэ тенджызымрэ хэкӏуэда и лъэпкъэгъухэм Бемырзэ Мухьэдин къызэрыхуриджам тету къэувыӏэу щыхуэщыгъуэ махуэщ.